Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 1 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r elan, Mogor dairé hámla goríbor. Rohingya refugee toiyari, Bormar búsalor zoriya duk faitárare modot goríbor. Naypyidor military luksanor búsalor hámla. ASEAN decór dair toiyari Bormá sófor goríbor. Mogor dair toiyari Mongda cóor area modé musibot foóñsaibor. NUG r hókumotor cúkuriya, baár decóre búsalor modot goríya. Myanmar Arkan state or bútottún nizor hók azadire faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, zibáre Al Yakin Rohingyar freedom fighter buli hoi dhaka zade, héndilla group or dair torfóttun zibá niki Mogor bútore hátiyar dóijjere Rakhine Army e loiyóna larái beca beci ói aiyédde híyanor fúañti héndilla Mogor dair zulumor zoriya Rohingya ókkolottún perecani hálotor modé mukabela gorá foredde, héndilla Mogor daire aziya Rohingyar freedom fighter or torfóttun kanuni video sáñte muúmikka lagatar modé hámla gorí Arkanor zobinor modé Rohingyar hók edde azadire faibolla hámica defense gorí, fight gorí zaibo buli ARSA r torfóttun video sáñte elan goijjé. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انفروا خفافا وثقالا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Aziya 1 tarík, 3 mac, 2025. Añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Aijja din, Idor din, kúcir din, Musolmanor. Allah taalar benda cúkuriya diki, añára Arkan Rohingya Salvation Army re Arkan zobinottú dase, fura Rohingya koumore dase, añár torfóttu dase Id Mubarak bad dir. Ar héndilla Arkan zobinolla buliyóre, Arkanor azadilla buliyóre, ziín dase cúhada ókkolor dase bou fuain, maa baf, tarár dase mubarak bad dir. Ar héndilla ziín Arkanor zobinor moiddé ehón dase kurbani der, tarár maa baf, bou fuain, tará bekkúnore dase mubarak bad dir. Ar héndilla hók jomatolla buliyóre fura Rohingya koum ókkole ziín niki mater, awaz tuler zaga bor zagattún, fura Rohingya koumor bútottún taráre dase Id Mubarak bad dir. To alhamdulillah, onora perecan no óiba. Aijja din, kúcir din, onora fura Rohingya koum ze ze zagar moiddé asé, hé zagar moiddé dase kúcir sáte nizor Idor dinore dase manaiba. Lekin beca beci perecani, geldó bosóror moiddé nizor maa baf accíl, nizor bái boin accíl, nizor egana guccí accíl, aijja ei bosóror moiddé lot no fadde beca beci asé. Din hínore forai no felaiba onora. Mog bagi zibá niki añárar Arkan decór moiddé asé, zulum goijjé, Busi Dongottún aite Dala bútore, ar héndilla Mondur moiddé doriyar sóre sóre maa boin ókkol lac ókkol foijjé dé, ei din hínore no foraiba. Héndilla beca beci lot no fadde beca beci manúic ókkol asé, nizor maa, nizor bou, nizor bái, nizor baf lot no fadde. Ótolla yián bilkúl perecan no óiba. Añárar amir Abu Ammar Jununi, incáallah, ei zulumor bodola loiyóre zaibo incáallah. Ar héndilla ziín niki zalem ókkol asé, ei terrorist group ziín asé, iínore dase honó hálotor moiddé iri diyóre dase Arkan zobinottú añára no noliyum incáallah. Yar baade mor fura Rohingya koum yián mone rakí onora, añára Arkan zobinor bútore azadi sára honó hálotor moiddé Arkanore iri diyóre no zaiyum incáallah. Yián buzí loiyó, añárar amir Abu Ammar Jununi sirif ke sirif Arkanor Rohingyar azadilla buliyóre dase kurbani diyé dé, kurbani diyé dé Arkan zobinor moiddé nizor rokto, nizor hún Arkan zobinor moiddé dase bácai dar honó moksud nái. Ótolla añárar Amir Abu Ammar Jununi Arkan zobinor moiddé nái buliyóre yián onora no táijjo. Bolke añárar Amir Abu Ammar Jununi er age zedún niki nezam, usul, torika, tortib, hár ekkán saitot, hár ekkán nezam, alhamdulillah, aij foijjonto baki asé. Ar héndilla ARSAr jomator bútore eggúa eggúa zodi se komandar baki táke, honó hálotor moiddé ei Abu Ammar Jununi añárar amiror hókumore dase Arkanor azadi sára honó hálotor moiddé dase añára no niliyum, no niliyum, incállah. Hargiz, incállah. Hargiz táki zaiyum, incállah. Fura Rohingya koume yiánore buzí loiyó. Ar zin dase añárar ducmon Mog bagi ei terrorist group ziba asé, báca Mog ókkol, añárar amire hoi diyé, tuáñra óilade báca, tuáñra dicitta no, añára dase Arkan zobinor asóli bacinda, añára, añárar zobin. Ótolla añára honó hálotor moiddé hálor, sóror, lou bái faribó de. ARSAr eggúa zonor dó honó hálotor moiddé ar honó bare no niliyum. Yián fúni loi, yián fúni loi. Tuáñrar Mog bagi ei terrorist group zin asó, ín zendilla niki ek macor moiddé tin zagar moiddé asé, tuáñrare dase mariyóre dahái, tuáñra dase lac ókkol feraiyó. Héndilla mumikká dase bolke bec óibo de, incállah. Yián no tariye. Rohingya koum dase azadi sára dase Arkan zobinottú niliyum de. Yián kúb bála gorí ore buzí loi. Ótolla zin tuáñrare yar age hoi diya giyé, tuáñra Arkan zobin yián tuáñrar azadi dec no, tuáñrar koborstán, tuáñrar fote fote mout óibo de, zendilla niki yá fera cúru óiye tin zagat. Lac ókkol, tuáñrare hoi diyé, tuáñra añárar loi lorai goríballa, tuáñra yián no, Arkan zobin no. Fura Arkanor Yakhain pene, fura zagattún tuáñrar Mog ókkol zin asé ín, incállah, añárar loi ore lorai goríballa aiyó. Zendilla niki yar age zaga zagat asé, lac ókkol fera foijjé, endilla honó hálotor moiddé tuáñra zan loiyóre tuáñra zagar moiddé wafes zaito no diyum. Hargiz ere koborstán bonibo tuáñrar. Incállah. Ótolla añí ahéri tin yián hoi dir. Mor fura Rohingya koumore yián zani loiyó onora. Onora yián tarot de. Añárar amir Abu Ammar Jununi buzdil no, añárare buzdili honó kis no cíka, añárare bahaduri, zan doya, foran doya, ín cíkai de, alhamdulillah. Héndilla añára nizor jisim, nizor foran, nizor hún, hár zon zon dóri diya foredde óite óile Rohingyar azadilla. Incállah, añár fuare zin asé ere, incállah, bikku onora toiyar asó né? Incállah. Alhamdulillah, Allah taala ida asé, añárare, añárar Rohingya koumor azadi fai foijjonto Allah taala añárare sabit kodom rakók. Allahumma amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Héndilla Mogor daittor hottú yó ARSA r hámlar zoriya Mogor military de héndilla Mogor beca beci luksán ói aiyé de híyanot Mog ókkol beca beci sintar modé asé buli yó Mogor dayor report mutabek zana giyé. Yián óiye de ARSA r report. Myanmar Arakan State or bidittún Bormar zalem hókumotor genocide Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore toitta fori asé de héndilla Rohingya refugee miliyona 23 uore foijjonto daiye, héndilla Bormar bútore 100 bosór baade héndilla hát fuainor uore foijjonto takotwar busalor zoriya beca beci manúic mori giyé de ítarar uore beca beci sinta de, perecan de. Ar Rohingya refugee miliyona héndilla Bormar bútore busalor zoriya cikar óiye de hítarare modot gorí de ar hítarar uore diyan dibolla buli dorhás goijjé dé híyanor fúañtina Rohingya refugee miliyona Bormar bútore búsalor zoriya duk fadde héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla de jan ókkol hári giyé dé hítarar uore yó beca beci sinta de perecani zahér goijjé dé híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé házaror uore foijjonto manúic begór óiyona, beca beci manúic zohómor hálotor modé asé dé ítaralla duar de ar modot foóñsaibolla toiyari loibo buli yó kemor bútottun teccuá daiyé de héndilla Rohingyaye aros goijjé. Yián óiye dé kem riport. Myanmar rajdháni Naypyidaw modé búsalor hámla goijjé dé íbar modé héndilla pawar kób gorí raikké dé militari ókkolor uore beca beci luksan óiye dé gór ókkolore zolti gorí duniyaye no zane dé héndilla torika loina sáf gorí aiyé dé híyanor fúañtina. Héndilla furan militari chief Thein Sein edde furan president Thein Sein edde héndilla militari chief Min Aung Hlaing or góró beca beci luksan óiye dé híyanor fúañtina. Militari council or dui lombor zimmadar Su Aung or fúañti tákito dé héndilla militari sózonor uore foijjonto moot óina, dazonor uore foijjonto zohómor gáli óiye dé híyanor fúañtina. Militari family r bútore beca beci búsale hámla goijjé dé héndilla asé buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé militari chief e decóitta ókkolore basai loi modot gorá foredde zagar modé héndilla búsalor zoriya hámla óiye dé din yíanor uore yadgari goríbolla buli héndilla Marcor 31 tarík loi cúru gorí héndilla Eprilor 6 tarík foijjonto yadgari dinore mana zaibo buli hoi elan gorí ailé yó decóittare basa foredde zagar modé ehón yadgari din manan toro decóittare basa foron beci zoruri buli yó insaniyotor hókor daiye perecani gorér. Yián óiye dé militari riport. ASEAN decór ministar uggúa Bormar modé búsalor zoriya luksan óiye dé héndilla hálotore saibólla dai uggúa sófor goríbar asé buli yó ASEAN Secretary General Mister Kao Kim edde héndilla militari council or foreign minister Thein Sein edde héndilla Thailand or foreign minister edde, Malaysia r hókumotor foreign minister edde, Singapore foreign minister edde, héndilla aró ASEAN dec loi bazaiya asé dé zimmadar ókkol Epril macor 5 taríkor modé sófor goríbo dé zaga ínor nam dóijje dé Thailand or rajdháni Bangkok, Borma Mandalay, Naypyidaw, Sagaing, Chiang Mai edde héndilla aró zaga ókkolor modé luksan óiye dé dai íba Bormar hálotore saiyóna ASEAN decór torfóttun zorurot lagedde héndilla sisor uore modot gorí diyan diyóna decótte dai beggín loi miliyóna ham gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó ASEAN Secretary torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. ASEAN Humanitarian Center, Agency Center dai torfóttu yó zorurot lagedde héndilla sisin thaimor bútore di zaibolla kucíc gorí saibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN riport. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror uttor saidor Lapugong IDP kemor modé héndilla Buthidaung cóoror modé zimma loiyóna ham gorí aiyé dé Mogor daiyor Rakhine Army zimmadar ekzon Maungdaw cóoror modé héndilla no zane dé secret hísafe boitók uggúa mocora goijjé dé íbar modé tinnán corot loiyóna fáisala loiyé dé éçe ek lomboror bútore héndilla Maungdaw elakar dé border elakar modé checkpoint ókkol buaibó dé híbar modé héndilla manúic ókkolore Mogor daiyor torfóttun talac goríbo. Héndilla honókiye aza gorá foredde óile Mogor daiyor torfóttun fara zimmadar banai dile hítara token za luwa foribó. Ar Bangladecor dé Bormar héndilla saidor modé border ókkol asé dé hínore bon gorí félaibo. Héndilla ehónor thaimor modé héndilla Lapugong dé farar modé héndilla Rohingyar torfóttun honó hátiyar dóriya dai farar modé aiyé dé óile hóborore zanaibolla dé, ar dóriyana noóile foóñsai dibolla dé, ar héndilla honókiye ai lukai táke héndilla hóbor faiyé dé óile zat forok no gorí beggúnore hótom gorí félaibo buli yó Mogor daiyor torfóttun húñciyari diyé dé híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé Mogor daiyor torfóttun Arakan State or bútore noiya torika loi operation solai zaibo dé íbar modé Rohingya ókkol beca beci sinta dé dhoror modé asé buli yó perecanir sáte Arakan Times or modé riport goijjé. Yián óiye dé Myanmar riport. Bormar bútore hát fuainor uore foijjonto takotwar búsalor zoriya modot gorí aiyé dé héndilla dec ókkolore National Unity Government, NUG, toitta President Duwa Lashir hókumotor daiyor torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé dé decínor nam dóijje dé. Héndilla timor president Ramos or torfóttun Bormar decóttaré hámica modot gorí zaibou de híyanor uore yó cúkuriyagan adai goijjé dé héndilla decínor nam dóijje dé. Australia, Bangladesh, Cambodia, China, European Union, India, Ireland, Japan, Malaysia, Norway, Russia, Singapore, Daun Korea, Thailand, United Kingdom, British United States, America, Vietnam, United Nations, héndilla aró insaniyotor hók dái ókkole Bormar bútore modot gorí aiyé dé híyanor fúañti. Héndilla NUG r hókumotor torfóttu yó aró international community dái ókkolore yó Bormar bútore duk fadde héndilla decóitta ókkolore mosibottú basai loi modot goríbolla de ASEAN decór yó beca beci cúkuriyagan adai goijjé. Bormar decór fúañti hámica sáñtiyana aiyé dé híyanor fúañti. Héndilla Bormar bútore ARSA r military ye hawai jahaz hámla gorí dé híinore yó rukíbolla yó aros. Yián óiye dé NUG r report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.